se ve un carajo, Está por la mitad de la rueda. ¿Salgo bien? No se ve un carajo. Está muy oscuro. Ahora. Ahí es mejor. Ay, qué A ver, ¿y Fátima dónde está? Saludos a Martín Bossi. Fátima, salí ahí, bueno, vamos a subirlo a YouTube. Mirá el agua, esta es la Argentina donde estamos. 15 pesos vale un pati acá. Alto visto. Tocar. ¿Hasta dónde me llega el agua? ¿Qué fecha soy? 29. No, sábado 27, domingo 28, lunes 29. Hoy es lunes. Ponete a avanzar los videos, quedate. Sí, ahora vamos a buscar la papa. Gracias, Cristina.